Ya, tete nandi ku popife omufimanekwa nomulanduli wounamambo vaAlex Jones. Napo onde uya ashike tu twikile noshitukulwa shetu oshititano okudja mokambo oko oshidano sheenghombo dokoonyilile wanga yanyilinganyi. Etukulwa etitano Onghulupele ihai lengifa elaka layo. Eshi a popya ile a tokola osho ashike e na okuninga shapo ongeenge pe na ile tape uya oshiimbi sha fa eshi she mu imba aha xuxwile moshuunda omo. Ashike okukala po kwaye ngeenge okwa tokola nena etokolo laye oku na ashike okuliwanifa po. Eshi a fika moshuunda omudo eenhana nhee, nhano, hamano, heyali okeyoo la xwenga. Paife okwa li lela ta li nosheendelela shaashi okwa li e wete kutya efimbo ke li kwete vali nawa. Okwa teelela ashike a ude eengobe tadi fuda nale moshuunda. Nande nee omukulupe ou kwa li ta li ngaha, inashi kwafa sha, hano eshi kwa li a hala hasho natango sha ningwa. Mwedileka okwa li a kumwa unene mokumona kutya nani eenhana edi a lya inadi linyenga sha, doo nokuli itadi ulike da fa da lika nandenande, odi li ashike moilukushi yado. Eshi okwa li sha tilifa Mwedileka nghene a dalelwe e shi mone. Uhmm. Nda iwa nee lela shili kokaana kedi. Mokanya kange kamu na vali mayoo omunanwa hano ile oshike? Okwa dja mo moshuunda te lipopile ta ti, Mboli nani edimba linya kwali nda dina mboli ohashi peya shili lomoshipungu. Ndele ngeenge osho shili ngaa, mboli inandi longa vali nda dina, shaashi anima ava nani ove shi shihapu notava dulu okusifange ohoni. Paife okudja apa ohandi i tuu ohandi i tuu Paife okudja apa ohandi tu handi lekele. Handi lekelele. Osho enda te lipopile manga a finda keumbo. Eshi ngaho a fika mepya lambulavo, woo omaxu oovene e mu endja mo nokuli. Eshi okwa li lela e shi pandula shaashi ngaho opo opo ta shiiva oshili kutya okwa fita ile moshuunda shaNyililewanga omo mu na eshi kwa li sha tulwa mo. Ta ende ta endelele opo a taalaleke, ashike paife ota dulu okuhena nande oupyakadi washa, osheshi ashike paife apa ta sitamene oponhele ya puka. Omaxu eyoka eli okwa li madjuu shoshili, naapa a kuma ile a kungulukila okwa fiya po ombuwa yongaho. Hano keshe kambodi ka kumwa komaxu aa oka fya mepakumo ashike leisho. Noilya yoovene oya fya po filufilu, hano opo pwa xuxwilwa. Oshinima shimwe, natango edu laapo ola ninga litilyana oixuna ndele opokafimbo ashike oko. Oshike ndi na okukala handi xuxwile mepya omanga meni loshuunda shaNyilile wange onda nyengwa okuxuxwila mo? Woo omaxu aa okwa li a nuninwa oshuunda shaye. Nyilile wanga tashi ti oku na eshi a ninga po lela. Ashike paife okwa pendulwa onghoshi ya kofa nee, oshili, oku na okutalela nge naana, oku na okukwena oshili. Manga tuu omahodi aye inaa shituka ohonde, naame inandi mu efa. Eli elengwa lakula notandi dulu nokuli oku li hokololela omunhu. Paife ohandi i meumbo ndele handi ka shendjela molupe lokadila namwe ame ndi ka lindile eengobe daye manga tava waneke. Onda hala ashike okumona ouyelele kutya oshike naana e na, shaashi ngeenge oku na eshi kwa li a tula mo moshuunda mwinya, nena oku na ashike oku shi kufa mo, ame ndi ongaunge nasho. Ondi na okuya ko handi weelele opo a mone kutya onda endela shike. Noho oku na ashike okukala ta ti mutu okadila namwe kenya Okadila namwe oke na eshi ka hala oku mu lombwela ile oku mu xunganekela. Oshili nghene ndi li haame ta sifa ohoni. Manga omukulupe ta fiki meumbo laye, ye Nghilile wange ota fiki mekove laye a ka waneke. Manga ngaa odala ei di li momutwe ya finda koshuunda, mondjila yayo oya shakeneka mo omunyeumbo umwe wopoixwa yavo, ou va tokelelwe navo kooshefi tava denge owalende yaMukwaudimbi, edina laye Kativa kaShailemo. Omunyeumbo ou okwa li ta dilile kombinga yeumbo laye a finda keumbo laNghilewanga. I, mulumenhu womukwetu, udili ngaho moshipala oove mwene ka denga oike? Ove owa homata ngoo wa fa omunhu ta i kolwoodi? Ile Kaditwangolo okwa ti otamu ya mu shakene oshipala noshipala ngaashi nee we mu denga onguloshi nokuli? Oimatyona yambula oyo oya yuka peni? Nghililewanga ta nyamukula ta ti, I, eengobe haame nde di kongele mwene, haame ndi na okudi lifa. Oiduda ihai lineekelwa, yo alushe ngeenge tai ka lifa oudano ashike hai kala ya tula komesho. Nokuli poima pe na nomaludi mwati anima ou, shitiwa osho tuu mwa fiki konguloshi komaumbo eni? Aveshe owa hangele tuu va tokelwa po nawa? Ile omwa nangekwa kowalende wamunyalombe washefi momaxwa omo? Kadiva ta nyamukula ta ti, Ino popya ombiki yamukwaudimbi. Hanga ya endifa nge eengolo. Nokuli oya endifa nge poima inandi enda po nande onale. Ominghete dinya di li mokamuhanga kokuya mondungavelo yange u di wete? Hapo tuu pwa kala oshiluli eshi nghi ningi shiwa eshi hashi denge omunhu ndele ta ka nangala. Hano onguloshi eemhedi ode liuda omadimba. Inandi dengwa po opo. Oifidja aishe oyo yomondjila omo aame ndokotunga nga onde i twaalela. Onguloshi okwa li nokuli nda dimbulukwa kohambo nokwali nda hala kuya oufiku oo lao linene nghene nda yaamenene komiti dolupale mo omwa pwa nokuli. Nandi ka dje po konima yeexuwa dotete da kwena. Oh! Omukulukadi oku na onyala ii ngahelipi winya? Shitiwa, paife owa konda nge ngaho nee omaulu shaashi eshi u wete nge ngaha okwali ndili ofika meenghaku ngaha nda finda keumbo loye. Nghililewanga ta pula. O, kwali to i keumbo lange? Nawa tuu? Kativa ta nyamukula ta ti, Heeno, onawa. Okwali ashike handi handi uya oku ku lombwela noku ku londwela. Hano nena eli eshi nda dja polupale, monduda inandi kala mo, Onda pendulwa mo kuKaditwangolo, ve uya kwaame nanima ounikifa ongula inene. Walye naapa va shakena, ashike otava popi oinima ihe na mutwe nandungu. Elalakano lavo lokuya vati kwaame otu limange oukuni kumwe, fyee tu ete po etanga lakula lonomenawina lo olomeholamo, Kaditwangolo ta ti vati ngeno ame, naNikifa, ndele needingu deyoka, naye nee mwene vati opo tu ku lwife, fyee tu ku taatae mo moshilongo omu. Eshi okwe shi ningila mutu eshi we mu denga onawa onguloshi. Shikwao elalakano lakula lo olo laxuuninwa oku ku shaameka nowishe. Ashike ame onda hangwa nee onda anya nee okuya kumwe navo moshinima shi li ngaha. Nghene ndi li haame handi i kumwe nomulumenhu mukwetu ndele nelalakano lokulwifa omulumenhu womukwetu. Kaditwangolo a dina nge nokuli, ndele aame ta lombwele vati ota pe nge eengobe di li nhatu a fa ta udanekele omwalikadi. Ile mbela okuwete handi endwa komatako paife? Aakulukadi vakwao mbela vo ondiwa ke va shii? Ile mbela onikifa ava voifingilambidi kekatana? Eshi nda anya ediladilo lavo, okwa ningila nge omatilifo, vati naame ota tula nge koshivalulo shaava tava i medu. Etilifo ola manya mi lela, ashike ame ondi shi kutya kave na eshi tava ningi nge, nande nande. Nomeumbo lange onde va ta mo ndele handi va pe elaka kutya onde va teelela keshe efimbo. Hano ame onde ku lombwela ashike eshi tashi linyenge ove u shiive kutya ovatondi ove ku kondeka nou na okulwa wa tula ombuda moshixwa okudja eembinga adishe. Ame molupale lange onde va ta mo, okulwa wa nonda ti inava enda mo vali shapo ongeenge tave uya momalupe a yooloka. Eshi va dja meumbo, meumbo lange omo, ova finda keumbo leedingu deyoka. Nghililewonga eshi Kativa kwa li ta hokolola ngaha, ye okwa kala ashike ta dana olupapa. Ohoo, odo odiwa ngeenge osho di li ngaho. Nava ninge ashike eshi va hala. Olo olwoodi lomapumba, shaashi ame otava fiye nge ofika, ndi li ngaashi ndi li. Ngeenge ove shi tameke, tave shi mono, vo ove ke shi fiye tuu inaashi pwa. Koluvanda laye oko ndi na kuya, ndele ngeenge okwa findana, tave uya kulange, ame ndi va talife nawa. Ounima ounikifa keshi. Keshe eshi ta ningi oyo oyo owala nondjala te lishongele shaashi nima oo omeumbo lange a dila omanyutu. Omukulukadi waye ita ningi tuu a aluke mafiku ye uye e tu ningile nai. Okwa tiwa tuu shili omunhu umwe nande mu pa ombwa ashike yamaumbo tope oyo wa teelela i uye i ku wede keshe efimbo wa enda peumbo lavo. Ashike Ove na kutalela ngaa shike? Ei ondjafa kai djalwa ya nghilinganye. Ngeenge we i djala to kundu okedu loonyokokulu. Ovo aveshe ounona kwaame, nande va kula nee ngee meedula. Tangi koume, eshi wa nofwela nge ko, ame ndi shiive ovatondi vange nawa vomounyuni ou. Ame nandi ye ndi ka waneke, ondi na eenhana di li koshiunda tadi pi komutenya. Kativa ta nyamukula ta ti, Eewa hano, ashike koume mounyuni omu tu li, osho ashike tu li mo ngaho. Ou tamu li naye poshimbale shimwe oye ngaa omutondi woye waxuuninwa, ye oye wa teelela e uye e ku tule koxulo yeonga ponhele oye e ku kufe ko. Ame itandi tila olwoodi lavo lomapumba, unene tuu eshi tali luwa koixuxwilangali. Shiti oku na kutekela mbudja ashike. Ye wodibo ta denge wehonga. Hano tashi ya nashi ye, ame onde shi teelela. Ove inda u ka waneke ekuva likwetu. Osho Kativa a nghonopeka elaka laye, manga ta tanauka a shune keumbo laye. Ovanyeumbo eshi va tukuka ngaha, Nghililewanga okwe di kala natango momutwe, a finda keumbo laye. Eshi ta hale okufika moluvanda, eengombe okwe di kaleka manga ofika, opo nawa a ka kufe po odibo yaye yomudime mombwidi. Omunyeumbo eshi a fika pombwidi apa, okwa li a kumwa unene okumona omufinda wa xwenga wa alangata wa yuka moshiunda shaye. Omufinda kakwa li unene e u monena po. Omufinda ou wa xwenga wa alangata wa yuka moshiunda owa hala kutya ngahelipi? Wo vene otau ulike kutya owonoka, ndele oshike inai aluka mo vali ngeenge oya oya ka talele mo nee nande omatudi? Shitivali, onoka apa otai uya po ya dja peni? Ndi kale inandi i didilika. Momukunda omo oye uya mo naini? Sho oshikwao, oya enda ngahelipi opo i tauluke odibo yange? Ei kai fi onoka, ndele omunhu kwa li e uya okuundja oshiunda shange. Mupya waye lao lange, ndele nde mu hanga mo omu, ofilu. Ina oku na okudjala oshipando. Poshiunda apa inandi hala po vali okumona po nande oshinima shimwe shi he fi omunhu, kudja ngaho kombwa ei yomushila ndele fiyo oshinyenge naye komiti oku na okweenda ko ta ekele, ile ngaho okadila koovene taka ka taulula oshiunda shange, okelao shaashi oshili oko eti ako ke na okufikila. Ovanhu ava otava dulu okulongifa keshe shimwe opo va fike moshiunda shange. Omunyeumbo osho e lipopila, ye te lifiile omate peke opo a kwate odibo yaye yomoolo nawa ye a ka tale ngeenge xwenga ou te mu fitikine moshiunda shaye. Ashike okwa hanga mwa yela nale. Omadi ashike nomufinda u li mo wa lyataula oshiunda shaye. Omunyeumbo eshi a mona kutya enima ola pita mo, okwa shuna kombwidi, ndele ta fudula mo odibo yaye. Manga omunyeumbo ta petama ta fudula mo odibo oyo, ye naMwedileka okwa fikama nokuli hano a londa komiti doshiunda shaNghililonga e li molupe lokadila nanghwe, ashike okwa lya ongungu, hano ta tale nawa eshi tashi ningwa kuNghililewanga. Eshi omunyeumbo ou ta fudula modibo yaye medu, okwa li lela okwa li lela omomesho aMwedileka, ashike Nghililewanga kadila aka ka li e ka mona manga. Hambaa, oshoshili ngaa nani? Ombwa ei ohai tula odibo moshivelo yoo oyo nani ya imba nge ndi xuxwile mo omu. Odibo ei oyoludi lilipi mbela? Oya dja peni noi na eenghono dashike? Ondi na okuninga ngahelipi opo ndi i vake po? Shaashi ohashi peya oyo i kwete nima ou. Odibo ei oyo i na okukala i na eenghono daye. Osho Osho Mwedileke e lipopila, manga ta tale nawa Nghililewanga oo a pwila ashike mokukonaakona nokunongonona nawa omufinda weyoka nodibo yaye yomudime meke. Manga Mwedileka a pwila mokulipopila ngaha ye naNghililewanga okwe mu mona nokuli. Hano Nghililewanga okwa fa ashike kwa tiwa tala komiti. Ndele naashi a ka tala, nomunanghwe a shukumana komiti doshiunda shaye. Odalo oyi tai ti, Oshinima osho opo ashike kwali handi shi popi paife ngaa kutya aanima ava otava dulu okulongifa oinima ihapu opo va undje oshiunda shange. Namwe ou ota kongo shike koxulo yomiti doshiunda shange ou? Handi uya ndi mu pe kapinya nee, ye a dje po taka lombwela vakwao ngeenge nde mu shekuna. Osho nee ngaho omupwilikini. Oshitukulwa shetu oshititano osho nee shili kombinga yasho. Oshitukulwa oshitihamano nee oshili kombinga yoinima ihapu. Itandi lesha mo nande nena okatendo kotete omu. Aaye. Limonena ashike okaudio koye ove ulipwikinine mwene nawa oinima aishe ya wana po. Eewa omufimanekwa. Owala okaudio ohaka dengele ngaashi kongudi yange 081 64 27 861 ile pamwe owa hala osoft copy hano 081 64 27 861 tangi unene. Okaudio nosoft copy opo keli.